salvite sodales, tales fuerunt veteres Romani, si nostris periodicis credimus, aut milites, aut spectatores gladiatorum, aut heruones voraces, si semper solent de pingi, nos autem de Romanis agimus musicis, de amicis carminum, et omnis pulchritudinis, hodie autem in quasi secundam partem classicae aetatis introitum facimus, quae est aetas Augusta, sive Augustea. So das die Hotius Aetas Augusta, quae finitur sine dubio, anno post Christum natum, decimo quarto, bonobrem tum finito Aetas Augusta, tam subito, uno anno. Itac viatunc Augustus ipse mortuus est, postea non potuis esse aetas Augusta, sed quando initium caperit, it magis incertumst, nam certe non inde a natali Augusti hanc velis incipere aetatem, sed aut is annus accidentus est, quo primum Augustus, sivitum Octavianus, autus ipse voluit Caesar, semper se appellavit non Octavianum, sed semper Caesarem. Caesar igitur hoc anno ante Christum natum, republicam capessivit, it est Antonium, exercitu suis sumptibus comparator, debellavit, hic fuit annus quadragesimus quartus, quadragesimum tertium, possis autem etiam numerare inde ab hoc anno, qui est trigesimus primus, quam oprem, plurimi velint aetatem Augustam inde ab hoc anno initium sumere, vare, quis tum factumst eo anno, annus fatalis est fuit pugna actiaca qua Augustus quasi terra orbis terrarum dominus factus est. Hoc anno se ingibit aetas Augusta non nulla excludenda sunt Vergiliana et Horatiana. Ergo initium incertum finis certissimus. Nos autem iam inspigimus nostras scedas, quas vobis distribui, tenentne omnes scedas, omnes videntur teneren, ergo dicemus hodie de Vergilio poetarum principe, Publius Vergilius Maro, tantum in poesi eminet quantum Cicero in prosa, hoc nemo fereum quam ne gavit, multi autem olim Vergilium appellaverunt Virgilium, quoniam videbatur habere aliquid Virginium, etiam a sui temporis hominibus vocatus est Parthenias, propta hanc virginitatem. Sed verum nomen fuisse Vergilium minime est dubium. Pergamus tribus carminibus eam gloriam adeptus est, ut vos omnis nostis, quae ipse si verumst sic signavit, Cecini pascua rura duces. Hoc enim distichon elegiacum volvit inscribi suo sepulcro ut ait donatus, mantua me genuit,
Spinatus est, calabriere, proiere, id est, postea in Calabria fuit, tenet nunc Partenope, nunc autem tenet Partenope, id est Neapolis, Partenope, cecini pascua rura duces, id est, dimidia partehem hexametri, tria maxima opera complexus est, pascua quoniam bucolica inversantur in pasquis ubi pecora pascuntur rura sunt georgica quae sunt de agricultura duces autem sunt aenes in qua duces et reges sunt iucudissimi eandem sententiam etiam Ovidius expressit in hoc distich hoc quod est in amoribus decimo quinto termine primi libri titurus et fruges. Titurus et fruges aenea quarma legentur. Legentur, titurus et fruges, aenea quarma legentur, Roma triumphati, dum caput orbis erit. Id est, dum Roma dominabitur in terris, semper legentur, titurus fruges arma. Haec verba autem, Ovidius sumpsit, et primis versibus unius cuius me carminus, bucolica incipiunt a Titure tu patulae, ergo titurus, Georgica incipiunt a quid faciat laetas segetes, pro segetes, Ovidius scripsit fruges, nescio qua de causa, de inde aeneiaque arma, arma verum pecano, sic vos nostis, hae hoc esse initium aeneidis. Ergo, Ovidius putavit, tam diu lectores futuros esse immortalium Vergili carminum, quam diu dominetur Roma triumphis suis, nos autem scimus dudum iam imperium Romanum periisse, et tamen semper Vergilium legi. Ergo, hoc loco ex parte verus, ex parte falsus propheta erat Ovidius. Pergamus grammatici veteres, grammatici veteres sunt praesertim Donatus et Servius, grammatici idem est atque itquod nos digimus philologi, ergo grammatici veteres in hac successione operum, trium operum, in esse voluerunt humani generis quandam progressionem. Nam primos homines aiunt fuisse pastores, nondum habuisse certas sedes, sed una cumpe corribus suis per terras migra visse, de inde homines fuisse agricolas, quod pertinet ad Georgica, cum iam culturam agri didicissent, et denique fuisse urbium et archium incolas, quod pertinet ad Aeneidem. Sic putaverunt Vergilium omnem progressionem humani generis tribus operibus suis complex voluisse. Pergamus crescit enim personarum dignitas cum in bucolicis, quod primum opus est, pastores servi locuntur. Omnes ei titurus meliboius menalcas corridon omnes sunt servi qui
habent suos dominos, quibus subtiti sunt, nominantere bucolicis, etiam alia persona, etiam nobilissimi homines, ut Asinius Pollio, Cornelius Gallus, Alfenus Varus, hi omnes nominantur, sed non inducontur ut personae loquentis, loquuntur tantum modo, aut loquitur poeta, aut loquuntur hi pastoris, qui omnes servis sunt ergo homines infima condigione nati. In Bucolicus pastore servi loquuntur, in Georgicis acricolae, qui quamquam nobilissimi non sunt, sunt tamen tives libri, qui ipsi servos habent, in Aeneide reges ducesque, id est homines nobilissimus, Aeneas rex Trojanorum, Latinus rex Latinorum, Turnus rex, rex Rutulorum, Dido rex Poenorum. Pergamus augetur etiam operis, sive generis nobilitas, nam Bucolicum genus ad te ocretum recentigorum poetam reddit, qui fuit poeta Alexandrinus saeculo tertio ante Christum natu, et dicito fuisse inventor huius Bucolici generis, certe optimus sed non nobilissimus poeta. Didacticum, opus didacticum, genus didacticum, ad Hesiodum antiquiorem, qui eadem ferre aetate fuit qua Homerus, et paene eadem gloria scripsit suam Theogoniam et opera et dies, quae imitatus est Vergilius. Epicum ad Homerum omnium poetarum maximum, de quare nemo umquam dubitavit, quamquam fuerunt, qui crederent Aeneidem esse etiam maius aliquid, quam Iliadem, sed id pauci ausi sunt. Optimum introitum ad Vergilium quaeritis legite hunc librum, non maximum hardi Virgil, quim hi optimus videtur, quoniam vobis omnia apparat, quae etiam viri docti proximis deceniis de Vergilio sint. Veniamus ad caput critricesimum quartum. Vita, scriget Vergili, nobis nota est e servio. Meministis fortasse servium scripsisse de viris illustribus, quo usus est donatus grammaticorum nobilissimus. Servi opus perit, sed nobis restat donatus, qui illo usus est praeteria nobilissimus propta artem grammaticam, quam scripsit et quod fuit magister sancti Hieronymi. Pergamus Mantuae natus, scilicet Vergilius ante septuagesimo ante Christum natum, ipsis idibus octobribus, Cremonae Mediolani educatus est, ergo venit e Gallia cis Alpina, ibi Cremonae Mediolani absolvit studia apud grammaticum. Primus Romanus homo primum discit apud literatorem, de inde apud grammaticum ui poetas legit. Diu apud retorem fuit, ipse patronus esse in judiciis non poterat. Non eius vox et audacia, non videtur sufficisse ad artem rhetoricam, iam causam iam abiegit. Valedicit rhetoribus, id est magistris rhetoricae, in his, scilicet versibus, qui sunt notissimi, id hinc inanes, ite rhetor ambullae, hic loquitur tamquam illi oratores Attici
qui olim cicaroni adversati erant, eique obdicerunt tumorem quendam et ampullas ora tionis inflata verba ut est in hoc pulcherrimo carmine, quod tamen hodie multi abjudicant. Vergilio, non credum ipsum scitisse, mihi certe videto esse carmen optimum. Si Vergilius non scripsit malem ab eo qui scripsit etiam alia habere carmina. Fortasse sia melio fuit quam Vergilius. Hoc carmine etiam musis valedicit, quoniam se vult totum dedicare philosophiae, potigest, seque Sironi, graece Seiron, latine Siron, philosopho epicureo adicit. Is fuit in Campania, ubi erat sedes quasi epicureorum, quorum princeps erat ille Philodemus, qui nobis etiam ecicrone notus est, illo tempore belli civilis multi homines praesidium petebant a philosophia et praesertim a philosophia epicureorum. Ita etiam Vergilius fecisse videtur, quamquam postea magis ad stoicam disciplinam inclinavit. Tamen in primis operibus moldabis epicureae disciplinae vestigia. Ferre viginti quinque annos natus, bucolica aut eclogas. Decem puto Vergilium ipsum sic appellabasse eclogas, sed usitatius hodie est dicere de bucolicis, scribere coepit, syra cosio versu ut dicit, in ecloca sexta, prima syra cosio dignatas ludere versu, nostra nequeribut silvas habitare Thalia, nostra Thalia prima syra cosio versu lusit, quod non intelligimus, nisi didicimus, Syraco sanum fuisse Theocritum. In ipsi volvi dicere, versu Theocriti lusit mea Thalia, mea musa, neque erubuit a Silvis, aut aporuit a Silvis, erubuit Silvas habitare Thalia, nam in Silvis potissimum sunt pecora. Hodie pascuntur pecora in pratis, abut nos, quantum scio, quantum vidi, sed abut veteres semper in Silvis, quoniam etiam umbram quaerunt sunt satis multae herbae ac prata, etiam inter arbores. Ego. Semper sunt Silvae, ubi sunt bucolica una cum pastoribus. Haec sexta ecloga, mio judicio, hoc est mium, nemo praeter me hoc credit, judicio prima fuit, est valde epicurea haec, nam inhabet quodam carmen sileni de origine mundi et de quibusdam fabulis amatoriis hic in sunt multa epicurea, Pergamus, haec ecloga composita ad laudandum Nemus Gryneum Corneli Galli Amici. Hoc fuit, Nemus Gryneum fuit Epulium, quod scripserat Cornelius Gallus Amicus Vergilii, qui etiam amore scripsit, cuius in ecloga decima etiam amores celebrantur. Amores scripti erant ad Lycoridem, notissimam tum meretricem, ut dicebant, sed haec ecloga sexta traditur cantata fuisse ab ipsa Lycoride in publico theatro praesente, quis credat praesente Cicerone. Ipso Cicerone praesente, qui tantopore admiratus erat hanc eclogam, quae nondum sexta erat, sed ut pudo prima,
cantabra admirabatur cicero ut exclamaret, magnae spes altera Romae. Diese magnae spes altera Romae. Prima spes, es geht es, cicero ipse fuit. Altera Vergilius. Statuiti. Si clovis narrator quod fortasse verus. Nemo hit in umquam refutare potuit, sed si verumst debet carmen cantatum esse ante mortem Ciceronis. Vidiamus reliqua e posterioribus celiget eclogis, prima et nona duae ad acros pertinent quos Vergilius amiserat, post pugnam ad Philippos factam Octavianus agros distribuere cogebatur suis militibus, quos agros eripuit dominis suis, sic dicitur Vergilius suos quoque agros amisisse, sed eos restitutos esse per amicos potentiores inter quos fuerunt Asinius Pollio et ipse magnus poeta, Asinius Pollio et Cornelius Gallus et ipse poeta. Notissimast ecloga quarta, ubi Vergilius puellum divinum nascitorum audiam paene nascentem vatiginator, tamquam vatis, qui secum, una cum ipso puro, qui secum aurea saecula reducat. Nasciturus autem est ille anno quadragesimo ante Christum natum, id est consule Pollione. Modo digito patre mortali genitum esse modo Jove ipso. Sub finem huius eclogae puerum Vergilius salutat tamquam modo natum. Quis hic sit, hic puer, quis hic sit, magna inter grammaticos etiam inter historicos lis est. Iam apud veteres pugnabant inter se grammatici quis digereto hic puer. Pollionis ipsius filius credebat si esse eo, deco Vergilius vatigilatus esse. Postea Christiani inde ab imperatore Constantino id credere pertinebant ad Iesum Christum. Quod certissime falsum est, quoniam is nun anno quadragesimo ante Christum latus esse potest. Tal fuerunt plurimi, qui hoc crederent, quoniam omnia tam bene quadrare vidibantur, ebab causam saepissime medio aevo Vergilium inter prophetas receptum videtes, cum una cum Jesaja mihia sit, it ut in monasterio ulmensi, ibi se invenietis exculptum Vergilium. Nunc quidem plurimi viri docti putant esse aut filium Octaviani, aut Antonii, aut Regis Herodis, aut etiam alios, alii non esse certum, quendam non esse verum purum, sed esse tantum modo allegoriam, aliquam aurei saeculi, quam manibus tangere non possis. Haec omnia mihi falsissima videntur, ego credo Vergilium tunc divino quodam impetu instinctus aut deceptus credisse nunc esse tempus quo aliquis uditadicam salvator, aliquis quasi messias nasci operteret, hu pertinebet etiam carmen
aliquot sibyllinum, et Vergilius credit, neque unquam putavit de certo, de putavit de vero puro, qui tunt nascit urus esset, sed nuente certo aliquo nescebat. Ut Jesaias etiam cum dicit de divino puro, qui venturus sit, non aliquem certum purum ante oculos habet, se tamen non dubitat quin id ipsum futurum sit. Mihi autem si creditis, ego credo, Vergilium ut alios poetas August Dea etatis legisse veterum testamentum praesertim propheta sunt. Vergilius in Aeneide me judice ant oculos habuit Mosen et Exodum et sic mihi verisimile videtur Vergilium ipsum Jesaiam, cum suis vaticiniis legisse. Verisimile, hoc non est certissimum, sed alia mihi certissima videntur. Haec ego omnia in disputatione quadam, apervi Horaz und Vergil in ihren poetischen Gedichten, qua disputatione crediti, omnem hanc quaestionem omnem hunc nodum esse dissolutum. Minime factums nemo legit. Nemo ferre omnido legit. Multi laudant, sed non legunt. Voniam eaqua, saebe citator, laudator, sed nemo legit, nemo, et voniam, as tam diversum est, ab eis quae ceteris serunt, ut nemo legere velle. Fortasse aliquando, veniet aliquis divinus puercum. Nos ante Pergamus, ad camum tricesimum quintum. Georgica, maecenati, dedicata, hi is fuit novus amicus quoniam in bucolicis eius nomen occurrit, nomen a prima parte habent. Georgica, idem est atque agricultura, sunt enim scripta ut liber primus ad fruges sive segetes frumenta, secundus ad vineas sive vacum et vina, tertius ad pecora, quartus ad apes pertineat, quorum omnium cultum Vergilius, aequa diligentia ac doctrina describit. Neque nim Vergilius ut hodierni poetae qui sunt alienus erat are rustica, sed plurima habebat praedia et acros, quos administrare debuit. Ergo haec omnia optime intellixit, et saepissime ab veteribus scriptoribus rerum rusticarum Vergilius laudator. Ut isqui omnis res optime intellixisset et docuisset. Non ut nos sentire solemus. Cur scripserit, ipse declarat, cum dicit si miseratum esse agrestes, id est agricolas, ignaros viae, id est rei rusticae non satisperitos. Ad eorum usum sevoluisse scripsierunt, fuerunt tum certe multi veterani agris donati, digibus em dixi, qui institutione in rebus rusticis egerent. Eos ego puto potissimum scribendo adiuvare voluisse poeta, sed magna quaestio num i veterani et omnino homines rustici parati furint ad Vergilianos versos intelligendos alcarte legendos, haec est magna quaestio. Id quod sensit vir optimus certi sapientissimus Seneca, contra autem Seneca in epistula 86. Hoc carmen, scilicet Georgica, ad solam delectationem lectorum factum esse affirmat. Non agricolas docere voluit ait, sed lectores delectare.
Ergo veritatem non debemus quaerere in eo carmine. Sed ego ado an iure. In hoc omnes credunt, quod Seneca dicit, sed minime cartum videtur. Quoniam veteres scriptores rei rusticae, utiam dixi, qui multo melius tales res intellegunt quam Seneca, ei scriptores salutant amplectuntur Vergilium tamquam collegam suum, et tamquam magnum autoritatem eum putant. Ergo, haec quaestio est valde difficilis. Laudes vitae rusticae in libro secundo certe Vergilius scripsit ut ad amorem agriculturae inflammaret. Hisi versus sunt aptissimi ad aliquem veteranum aliciendum ad hoc opus rusticum, vodiam describit, multo jucundiorem magisque carentem culpa esse vitam rusticam quam omnem vitam urbanum. Deinde Pergamus in libro secondo, in libro primo, emendate, in libro primo, laborem improbum ut necessarium et a Jove institutum defendit, valde stoice. Hoc est illud, quod vos legitis in universitate nostra, in maximo atrio, Lichthof, in illo atrio, in ipsum est atrium est Lichthof, ibi legitis omnia labor omni improbus omnia vincit, quo volunt universitatis auctores vos studiosi hortari ad laborandum opus faciendum labor improbus omnia vincit, etiam difficillima examina subire poteritis, omnia ad summos honores professoratus perventure estis dum modo labori improbu vos detis, sed it non voluit Vergilius dicere, sed quasi queritur io loco ubique in orbe terrarum vincere, id est superare, quasi dominari, ubique dominari, laborem improbum, quem tamen Jupiter ipse instituerit, famobrem, ne humana vita, si sine labore esse, sine egestate, egestas, etiam hoc loco induditur. Quae vita hominum tum marceret atque langueret et torperet, nisi is stimulus ad retur a Jove. Hoc autem est plane stoicum ut vir optimus Wilkinson, quem hic laudavi demonstravit, haec est illa Theodiceia stoicorum, qua omnia mala inventa esse adis immortalibus ad utilitatem hu ad commoda humani generis dicuntur. Pergamus absolutum opus anno undetricesimo, quo, anno scidiget, it poeta una cum maecenate Octaviano recitavit. Octavianus enim ex oriente redirat, tunc Vergilium recitantem audivit. Huius id est Octaviani Iussu, eum laudes Galli delivisse, qua in libro quarto fuerint traditor. Haec res est incertissima, dicit Servius, Gallus fuit amicus Octaviani, quem ille etiam praefectum Aegypti post pugnam Actiacam scilicet esse voluit, deinde autem ei amicitiam renuntiavit
Octavianus, sive Augustus, postea Augustus renuntiavit et etiam eo aduxit Gallum ut is ipse se vita prevaret, de inde ait Servius Vergilium, Augustum iussisse Vergilium delere ea qua infine de infine scripsisset de laudibus Galli, pro eis laudibus possuisse historiam Orfei, quae nunc legitur. Pars grammaticorum hoc credit, pars major non credit. Est difficile, difficile di judicatum est. Quoniam nulla huius rei sunt vestigia, neque dicere possis, unde it hauseret Servius nisi aliqua e parte verum sperasit. Nunc ad ultimum, Carmen, venimus quod vos omnis expectatis, id est in capite 36. Aeneis ex epicis Romanorum Carminibus primum est, quod nobis integrum traditum sit. Priorum omnium sunt fragmenta quaedam, hoc primum est integrum, nam cetera qua antia fuerunt enni et naivi, fuerunt obsoleta, ut parum Romana vidibantur, ut illa Epulia qua scripserunt Cinna Calvus Catullus, aut etiam epus illud ut fetit Varro Atacinus Argonautica scilicet, Vergilius primus scripsit epus Romanum omnibus numeris absolutum, summa dulcedine Carminis. Nam hoc est singular in Virgilio, haec est dulcedo Carminis, quam qua nemo tantoper excilit omnium. Duplex autem ut Servius dicit habet propositum. Primum Homerum imitari, id volunt omnes poetae epici, de inde Augustum laudare a majoribus, vos omnes citis Aenean esse patrem Julii sive Ascanii fuisse auctorem gentis Juliae, cuius membrum per adoptionem etiam Augustus postea factus est, jam in tertio proemio Georgicorum scribit Vergilius se consilium che pisse Carminis epici condendi de ipso Augusto in medio scilice templo hoc comparat templo hoc Carmen epicum in medio mihi Caesar erit. De inde autem a Augusto ipso transiit ad Aenean, plurimi putant hodie, aut omnes credunt, Augustum voluisse, ut de se scribat Vergilius, sed eum caute id recus avisse, quod mi parum verisimile videtur, quoniam, nunquam Augustus, quemquam iussit de se Augusto scribere, id alienum stab illius natura, sed puto Vergilium id sua sponde quasi obtulisse Augusto eum autem potius recus avisse. Pergamus Homeri autem non solum singulos locos exprimit, de quo est notissimum dictum Vergilii, dixit enim difficilius est Homero versum erippere, id est Latine vertere, Homero versum erippere, quam Herculi clavam, keule, Herculi clavam extorquere. Nemo, sua sponde naturus est Hercules, suam clavam sed statim. se vindicabit. Ergo, non solum singulos locos exprimit, sed etiam Carminis dispositione eum revocat, nam ut prima pars, inde alipro primo usquat sextum, Odisseae similis est, ita secunda Iliadi,
scedis prima pars habet errores, quibus Aeneas quasi per orbem terrarum omnia maria iactator, secunda pars habet bella cum Latinis et Rutulis qualia in Iliade fuerunt. Errores autem similes sunt Odysseae. Pergamus, Augusti autem exemplar Aeneas vel eo est, quod nun modo armis, sed etiam pietate excelt. In Deos et erga patrem filiumque. Pietas est, rex erat Aeneas nobis, quo major nec armis, nec pietate fuit si primum. Eius socii eum appellant maximus est et armis et pietate. In Deos pius est, coniam ubique preces facit, sacra facit, o omina et oracula omnia diligentissimi observat. De inde in patrem est maxime pius, cum eum umris suis et roia ardente exportat, sustentando. Scilicet in filium est etiam pius, coniam ubique magis gloriae filii sui consulit, quam suae, quam paene contemner videtur. Nulla re magis discrepat ab Achille, qui ex aliqua parte similis est, ab Achille nulla re magis distat, quam ea quod tantobere contennit gloriam suam. Achilles nihil spectat nisi suam timen, et Cleos id est honorem et gloriam maxima. Si unum heroem apud Graecos quaerimus, qui magis similis sit Aeneae, ma est Hercules, propter incredibilem patientiam, qua omnes laboris sustinet, et quoniam Juno inimica est, etsi aliis de causis. Novum est, quod Aeneas voluntatem fati, sive Jovis, explere cogitur. Hoc omnino novum Vergilius invenit. Nemo antea fuit talis heros, qui debuit obsequi voluntati fati. Sigam est in secundo verso, ama verumpe calo Troiae primus oris Italiam fato profugus Slavina quenit. Haec omnia quae ver quae Aeneas facere cogitur fiunt fato. Haec hoc fatum habet aliquid simile cum stoicorum heimar mene. Sic fatum abelator ab stoicis. Sic etiam Cicero inscripto de fato transfert heima menem, sed est aliqua differentia. Heima mene constituit ut certo nexu causarum omnia sic fiant ut inde ab aeternis temporibus constitutum sit. Totale Determination alles Geschehens ut hodie solemus digere. Haec est stoica illa heima mene. Sed heima mene non da assignat hominibus quaedam officia quae exclere debiant, ut Aeneae datitatur officium magnum mandatum quasi a fato, ut quasi fundamenta futurae Romae jaciat. Hoc certe novum fuit. Ergo, novum scut Aeneas voluntatem fati, sive Jovis hoc idemst. Voluntas Jovis est idem est atque voluntas fati, explere cogitur, quae, voluntas fati, spectat ad Romam futuram, cuius historia multis locis praedicitur. Hi locis sunt notissimi,
ubique hoc invenietis, est hoc in primo libro Oratio Jovis, in sexto illa demonstratio Herorum Heldenschau, in octavo scuti de jam monet campana, ut ad finem Pergamus, sed feligit agitit, quod jam ad ultimum caput veniamus, quod est trigesimum septimum, audite, celerita dicam, non incipit poeta ab ovo, sigenim ait oratius, non debemus incipere ab ovo, sed rapit in medias res. Mosco dicimus in medias res, es ex Ovidio, hoc laudat Horatius in Homero, quod non ab ovo incipiat, sed in medias res rapiat, scilicet, hic Vergilius, in tempestatem qua Aeneas de fatis jam desperat. Sic incipit, quasi desperans de fatis, de inde confirmatur, de inde Carthaginem ad Didonem, ubi res ante actae longa narratione repetuntur. Hoc veteres retores appellaverunt morem homericum, si ulqui quae prima fuerunt postea repetuntur, quoniam sic etiam disposita est Odissea Homeri, unde hoc artificium sumsit Vergilius Pergamus. Liber quartus facit Aeneam, amore Didonis captum fatorum oblivisci. Dum a Mercurio ad monitum, de fatis scilicet, rhetorice sese excusare adversus Didonem, quae mortem obitura est. Omnes hodie accusant Aeneam, quod deserat Didonem, amore captam ipse, sed devuerunt accusare, quod amavaret, culpa fuit in amore, non in eo, quod reliquit adita facere, tunquidem non potuit, sed haec sunt difficiliora, quam ut nunc absolvi possint. A Sicilia venit in Campaniam, ubi a Sibylla de futuris certio fuit, hoc privi previus dixi quam opportuit, Sibylla ei uia monstrat in Orcum, ubi de futuris docetur. Secundae partes initium, iterum a Junone irata commovetur, iam illa tempestas erat commota a Junone, nunc autem Juna alecto ex inferis excitat, ut bellum inferat Trojanis et Latinis, hic autem Turnus rex rutelorum, cui sponsa ab Aenea e repitor, Achilli similior est. Turnus multum agissimilis est Achilli Homerico, quam ipse Aeneas. Et iam hanc problem irascitus scilicet Achilles, quod ei coniunx priseis e repta est. Diu expectatur ultima pugna inter rivales, quae a Vergilio infinem ultimi libri differtur. Ubi nunc valde disputator Aeneas pie an impie adversarium occiderit. Nam Turnus infine sese victum fatetur, et fidem implorat Aeneae, Aeneas ei jam vult parcere, tunc tamen occidit, omnes Americani clamant, impie fecit, furore victus, sed non minime verum est, nam Vergilius Aeneas id fecit ultionis causa, videt Baltium illum, quem Turnus olim palanti adolescenti, ere purat, quem crudelissimi occiderat, et tunc ei subit in memoriam se promisisse ultionem futuram esse, neque infine furore vincitur, sed ibi digitur furiis acensus et ira furiae, autem sunt furiae ultriges, est justa quaedem ira. Non ego dico Aenean recte ficisse, sed id volo
vobis dicere, quid Vergilius voluret. Nam nobis qui sigvidem Christiani sumus, non videtur esse bona aut justa aut Deo jucunda ultio. Ultionem nos contemnimus, nam Dominus ait, mea est ultio, ai Dominus, mea est ultio, meines die Rache, spricht er. Sieg, heiges Christiana ratio, sed abut veteres, longe, longe alia ratio, vigebat, semper ultio justa erat. Sieg etiam, sese, defenderat, ipse Augustus. Qui omnia quae crudelis, crudelissime adolescens fecit, dixit, sese, patres, des Kaiseres, Juli Kaiseres, patres ulcis candi causa commississe. Aliter judicant veteres, aliter Christiani.